Koronakreppan, hon rakti sera brádliga og hart, og hon rakti alt felagið og eisini okkum her á Sølu- og kundatænastuni. Við tað, vit áðrenn hava hjálpt ferðandi við at bóka ferðaseðlar og broyta og svara vanligum fyrispurningum, men brádliga so skuldu vit til at taka okkum av teimum, sum vóru rakt av kreppuni, og teimum avlýsingum, sum vit høvdu. Vit hava avlýst, ella avlýstu, áleið 700 fráferðir, sum svarar til sirka 75 prosent av øllum fráferðum. Og tað hevur so rakt í tíggjutúsundatals av ferðandi. Eg kann so nevna, at í tíðarskeiðinum frá hálvan mars til hálvan juli, har móttóku vit áleið 21.000 teldupostar. Og somuleiðis so ringdi tað nógv, tað ringdi onkuntíð upp í 1200 ferð. Og hetta gjørdi so sjálvandi, at svartíðin hevur verið væl longri, enn hon vanliga er, og tað eru vit sera hørm um, men vit hava nøkur dugnalig starvsfólk á kundatænastuni, sum hava arbeitt av øllum alvi fyri at svara øllum, og nú sær tað betur út. Vit merkja nú, at dagligdagurin byrjar at líkjast sær sjálvum aftur. Fólk eru farin at ferðast meira og ringja inn fyri at bíleggja ferðir og ferðaseðlar. Og somuleiðis so flúgva vit meira, og tað gleðast vit øll um.